Kapisilinni aasarisseruttoraa. Arpannermik nuannarisalipassuit Kapisilinniipput. Nuannarisorujussuuara, isumaqarpunga aaqqissuussisut suliarujussuaq torrallattaraat. Ukiummi qulingiluassaat arpannertalimmik festivalertitsisoqartarnera. Aatsaat taama amerlatigisumik taamatut ilaasoqarpugut. Inuppassuarnit ilisimaneqarlualereersoq aatsaat taama peqataaffigineqartigaaq. Nuannaalutornaq inuppassuit. Akulikinnerusussaagaluarput. Kapisillit Festival. Uanilu aallakaatitami Kapisilinni festivalertitsisoqarneranut atatillugu arpaqataasut, inuit qiimmassaasut aaqqissuisullu oqaloqatigissavagut. Kapisillit Festival aasaq manna juunip ulluisa 27-anni arfininngornermi ingerlanneqarpoq. Kapisilinni ulluinnarni ima isikkoqartaraluartoq. Festivalertoqarnerani ima isikkoqarpoq. Katerinnermittaaq nipilersortussat mininneqanngillat. Nipilersoqatigiit Inuk aamma TB Band appisimaarput. Meerarpassuillu aamma sammisaqartinneqarlutik. Ukiummi qulingiluassaat arpatsitsisoqarpoq. Assorsuaq nuannareqaara, aamma nuannarivarput. Pissutigalugu aatsaat ilisarnaatigilernikuugamiuk aamma. Aamma taamatut timersuutaallunilu. Taavalu aamma Kapisilinniunit maani aamma nuannatsitsisarami. Aamma ataatsimoortitsisarlunilu. Takusinnaavarput soorlu massakkut meeqqat arlalippassuit maaniipput. Aamma malunnarpoq ukiuni taakku qulingiluassaat massakkut ingerlapparput. Aamma amerliartorput takkuttartut. Aamma soqutiginnittartut amerliartorput. Aamma nunami arpattartut amerliartorput. Kapisillit 50-it sinnilaarlugit innuttaqartoq avataaneersunit ukiut tamaasa tikeraarneqartuartarpoq. Soqutiginnittullu ikiliartunnginnerat nunaqarfimmiunit malugineqanngitsuunngilaq. Nuannaalutornaq inuppassuit angallatinnik tupigusoqaanga amerlanermik. Soqutigineqarnerani Kapisillit pingaaruteqartorujussuuvoq soorunami. Inunnik soqutigineqarnera annertusiartortoq malugisinnaavoq. Kingullermik ikikkamik arpattut. Massakkut amerlanaarnaqaaq. Soqutiginnittut amerliartorput. Amerlaqaagut, tassa assigiinngillat. Nuuk Festivalimit nipilersortut, nipilersortitsisussat. Taavalu arpannerup iluani nakkutilliisut. Ilaanni isumaqarnartarami una arpatsitsineq, tassa arpatsitsinerinnaasoq. Kisianni tunuliaquteqarpoq annertuumik pilersaarusiorneq. Pissutigalugu tuperpassuit ikkussorneqartussaapput, piiarneqartussaapput, igasoqarpugut, igasup isumagisussaavaa ullaakkorsiut, unnukkorsiut, eqqarsaatigalugu 130, ila, tupip iluani assigiinngitsut tassa inissitsiortornissaa, taavalu aamma angallatit. Angallatit aamma aqqutaani isumaginnittussat. Taavalu aamma sillimaniarnermut tunngatillugu nakkutilliisut. Tamakkorpassuupput. Ukioq manna immikkuullarissumik aamma pisoqarpoq. Tassa 40 kilometeri Qooqquninngaanniit maanga taanna nutaarsiassaagami. Aasaq mannalu arpatsitsinermi unammeriaatsit sisamat unammissutigineqarput. Arpattut ilaat Nuummiit sisamanngornermi aallarput, ilaallu arfininngornermi ullaassakkut Kapisillit tungaannut arpallutik. Peqataasunilu 19-it uniinnarsimallutik. Coronavirusilu pissutigalugu avataaneersunit peqataasoqanngitsooraluartoq arpannermik nuannarisallit pimoorussisullu peqataanissamut tunuarsimaarsimanngillat. Arlalippaalussuit massakkut uninnikuupput. Aamma soorunami una peqqutaagami imasoorutaanngikkaluartoq ukioq manna amerlanermik ilaasut. Tassa 130 killeqartillugu unitsinnikuuarput. Taavalu allanik ilaasinnaajunnaartoqarluni tassami amerlavallaalernera pissutigalugu. Aamma tupit peqqutaanermik. Taamaalilluni killeqartillugu ukioq manna arpatsitsivugut. Siornatigut 45-miit 60 tungaanoortaraluaramik nikerarlutik. Tassa ukioq manna ukiut qulingiluassaarparput. Aatsaat taama amerlatigisumik taamatut ilaasoqarpugut. Ja! God tur! Ingerlalluarisi! Tassa 130, 118-it ukioq massakkut ilaapput. Tassa imaakkami uani toqqaannartumik arpattoqarpoq. Nuummiit Kapisilinnut. Taava aamma Qooqquniit, imaluunniit Nuummiit Qooqqunut, Qooqquniit Kapisilinnut. Tassa tre etapit taakku pingasut. Tassa taakku unammissutigineqarput. Taavalu ataaseq aamma nuannarineqartorujussuaq nutaaq ukioq manna aallartitarput. Imaluunniit misilillugu imaat. Taava kisianni takusinnaavarput taanna nuannarineqangaarmat taanna ingerlatiinnassavarput. Tassa Qooqquninngaanniit Kapisilinnut. Tassa 40 tassani ilaagami. Uniinnartoqarpa? Ilaana tassa ilai arlallit imaattoq. Qanoq sakkortunaartoorlugu. Taava aamma ullumikkut uneqartut amerlaneruat immaqa siallerlunilu anorlilaaqattaarluni pisaqattaariarami. Ajoraluartumik tassa arlallit uniinnarput. Qooqquniit Kapisilinnut aqqutaata taanna kingulleq sissakkoorlutillu ujaqqakkoorlutik ila quasassinnaanera aamma taanna peqqutaagami. Tassa arpattunik sakkortulaarsimavoq, aamma malunnarpoq, aamma takkuttut malugisinnaavakka ilungersungaatsiarsimasut. Tre stykker, der kommer i mål. Otte, otte. The lovers that went wrong. The lovers that went wrong. Arpannermit inernerit ima inissipput. Angutit pingasut Nuummiit toqqaannartumik Kapisilinnut sakkortunerpaamut arpammata Martin Møller akunnerit 16-it ingerlareerlugit siullersaalluni apuuppoq. Ajugaasoq Nivi H. Geisler, 18 timer, 56 minut atorsimallugit. Taamatuttaaq arnat arpammata Nivi H. Geisler etsinngorpoq. Nummer to-ulluni Miti Geisler. Nummer tre-ullunilu Gitte Hansen Drachmann. Nunami pisunnermik nuannarisalik arpannermilu sisamariarluni ilaasareersimasoq aasaq mannalu nummer to-nngortoq ilaanissaminut nangaasimagaluarpoq. Kingullermik arpanninni seeqqukka pitsaanerulaannguarput immaqa ima tabilersortinnermi. Nuanneqaaraasiit alianaannermi. Qattunna iminoqarfigaluarpunga tassa arpaqqissanngilanga seeqqukka nungupput. Taava kisianni oqarfigitilaaraanni, aha, qangaammalli aamma ilannguteriikatuppunga. Kisianni peqqissiminngilanga nuannernermi. Tassa nukersornartuaannarpoq, assoroornartuaannarpoq. Ukioq manna piareersarnera naammaginnginnakku ilaarusunngikkaluarama. Taava pilerisaarteriarama ja aamma usseruminarnermi aamma qangaammalli ilannguteriikatuppunga. Sungiusarnera naammaginnginnakku. Aqqutaa ippernaqaqaaq? Naa, manna kisimi. Itinnera kangillermi pileratta aatsaat ippernaqalaarpoq. Arpalluni ippernaqarpiarneq ajorami. Tassami aamma nunakkut pisuttuaannarami misilittagartuunngornikuuvunga. Tassa inuusuttut kaammattuinnarsinnaavakka pinngortitarsuaq nuannersoq misigereerusukkunikku, tarnigikkusukkuni takanna. Aamma aalalluinnarpoq nuanneqaaq taamatut. Aamma nuanneqaaq alla sungiusarpiarnikuunngitsoq ingerlasarami nuanneqaaq isigalugit. Nuannaartarpunga pisuinnarlutilluunniit ingerlagaangata pikkorigisaqaakka. Qujanaqaaq soqutigineqariartormat. Suara isumaqarpunga aaqqissuussisut suliarujussuaq torrallattaraat. Aamma qujanarujussuaq taama nuannertigisumik piareersartarmata aamma ima inuppassuit soqutiginnilertippai ilaa aalanerunissaannut. Torragisorujussuara. Angutini 110 kilometerinik akunneratigut qasuersaarfeqarluni arpattoqarnerani Michael Clausen etsinngorpoq. Toonngorluni Adam Goliathsen Wiele, pingajuattullu Asmus Jessen Rubek. Taava angutini ajugaasimavoq Michael Clausen atorsimallugu 17 timer 52 minut. Taava toonngorpoq Adam Goliathsen Ville atorsimallugu 18 timer 56 minut. Aamma Nivi Geisler pisoqatigivaa aqqutaani tamaat. Nå, tamaanngorsimanngilara. Pimoorussamik arpattoqarpoq aammali pisuinnarluni kapisilliartoqarluni. Qooqquni Kapisilinni pisuppugut. Ja. Ullut marluk. Qanoq ippa? Sakkortuullunili nuannerlunili ilungersunarlunilu tamaasa qanoruna. Pinngortitarsuup iluani tammatallalluni ilaanni pissanganartorsiortarluni. Nuanneqaaq kisiat misigisaq. Ja. Nuanneq. Qasoqaaq maannakkut. Ja, qasoqaagut. Kisianni kiisami apuulluni. Ja. Apuukkiartuaarnerani sukkatsikkiartuaaratta pilerinermi apuunnissatsinnut. Maannakkorluinnaq uatsilaaq peqataaniassatsinnut eqqarsaatigeqqilaassavara. Qasinermik. Taava unnussinnaa qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa qasuersaaqaariarluta, uffaqqaariarluta immaqa nukissanissaagut ila. Ja. Immaqa festival. Festivalimi ilaassaagut. Tassa aalajangernikuunngikkaluaratta tamaanngassalluta eqqarsarluta qanoq aamma taamaattoqassava nuannerunartigisoq tusaamaannarsinnaannginnatsigu tassa umiatsiamik maanngaratta illuaqqatsinninngaanniit, Qooqquninngaanniit. Sunaaffa taama nuannertigisoq. Tullissaani ilaaqqinniarsarissaagut. Tikittut assut alutornaramik. Tikikkiartuleraangata takusinnaallugit ima qasusukassaaq qiimmassarlugit imaat assorujussuaq nuannequtaavoq. Manna assorsuaq uanga nuna una avataaniittoq pinngortitaq nuannarersuarpara alutorivara. Taavalu immaqa aamma qangarsuarli maani Kapisilinniikkama illoqarfik qimallugu allanalaarnera, eqqissimanartorujussuunera assut nuannarivara. Arpatsitsineq festivalertitsinerlu Nuummi Illorsuaq Timersortarfissuarmit aaqqissuunneqartarpoq. Inuppassuillu namminneq kajumissutsiminnik suleqataasarlutik. Aammali isumannaatsumik arpattoqarnissaa anguniarlugu sillimaniarneq eqqumaffigineqartuartarpoq. Nunamilu arpaffimmi kalerriisoqariasaarnissaanut immikkut piareersimasoqartarluni. Spot kontrolleqaratta tassa ajutoortoqaraangami taavalu malinnaaffigisaratsigit taavalu tassuuna tungaatigut qanoq oqassaanga peqataavugut. Nuanneqaaq. Nuanneqaaq assut. Inuppassuit. Inuppassuit maaniittarput. Arpatsitsinerup saniatigut Kapisilinni festivalertitsisarneq inunnit amerlaqisunit ilikkarneqareerpoq. Nipilersortartullu appinnissaanut aamma piareersaasoqartarluni. Ukiorpaalukasinngorput nipilersortussanik aaqqissueqataasalernikuugama taava massakkut annertunngikkaluamik annertusalaaratsigu taava inukkut hovednavniuniarput taava Opvarmningsbandiullutik TB Bandinnguit. Nuannerunaqaaq. Nipilersortartorpassuit aamma tamaaniipput aamma qaqinissaat soorlu ilimanakujussinnaasut. Nuannariinnarlugu nipilersortutut misiginartarami nuannertaqaaq kukkunerulaarninnguit imaluunniit misilinnikuunngisannik misileraalaarneq inissaqartarami. Taava inuit aamma buu taamaaliornajoramik ila nuannaartut qungujulaartut. Aasaanerani. Ukiorpassuanngorpakka aasat tamaasa maaniittarpugut ukiorpassuit kingulliit. Massakkut tupersualersorluni pisalernikuupput imigassat, sandwichit, meeqqanut pinnguarfiit tamarmik ilaalernikuulluni. Nuanneruusaqaaq, nuannertaqaaq, qilanaartaqaaq. Aqagu aasiit Nuummukaarutta aappaagornissaanut qilanaalerisassaq. Upernavimmiuulluni nuanneqaaq. Angerlartuusutulluunniit misiginartarpoq aamma inoqarpallaarneq ajorami. Kapisillit inuttunerpaanngikkaluartoq festivali inuppassuarnit qiimmassaatigineqartarnera nunaqarfimmiunit nuannaarutigineqartaqaaq. Nuannarisaqaaq. Ajoquteqanngilaq. Nuannertaqaaq ukiut tamaasa taamaattarami. Aapi. Kapisillit inukittunnguusaraluarpoq massakkut inuppassuuvoq. Aappi. Taamatut aaqqissuussisoqartarnera innuttaasuulluni qanoq ippa? Nuannersupilussuusarpoq. Tamarmik tigusarpaat nuannersumik. Nunaqarfimmi aamma iluaqutaassaaq. Ilaana. Iluaqutaasorujussuuvoq. Akulikinnerusussagaluarpoq. Tassa festivalertoqarnerani inuppassuaqarpoq Kapisillit. Qanoq ulapittartigivisi? Arfininngornikkut ulapinnerpaasarpugut massakkut illuaraatillit tikeqartarami weekendimi. Ulluinnartigut soorunami aamma ulapittarpugut. Kisianni innuttarnermik weekendimi ulapittaqaagut, nuannisartaqaagut. Aappaaguli 2021-mi juulip aallartilaarnerani arpatsitsisoqarnissamut qilanaartoqalereersinnaavoq. Nalunngilarput corona tassa 250 killilertitaavugut. Aamma taanna pissanganartorigamiuk, aamma politiit taakku suleqatigalugit. Aamma politiillu aamma maaniippoq. Takusinnaagatsigu aap soqutigineqarsimavoq. Taamaakkami uagutsinnut soqutiginninneq aamma allisarneqarnissaanullu, ineriartortinneqarnissaanullu taamaakka kajumissusinermut aamma tunisillutik. Tassami aamma imaat corona aamma soorunami taanna pisoqataanngitsuunngilaq, ilaa taamatut inuit immaqa aalasimaarnikuunatik pinikuugamik taavalu aamma anerusullutik immaqa naapikkusullutillu. Taamaalillutik takusinnaavarput imaat maani katersuuterrattut. Aallarteqqaaratta naak taamatut annertutigineq ajoraluartut. Siornatigut arpattartut ilaasartut 45 metersimiiginnartaraluarput. Tassa massakkut 130 angusalerparput taamaalilluni. Taamaalilluni tassa kiaatsunnguamik alliartorujoorpoq. Aamma taanna nuanneqaaq. Aamma tamatsinnut isumaqarpunga taanna pingaartorujussuusoq. Timersornermut tunngatillugu aamma festivalimut taamaalillugu iluatsillugu. Alliartussaqqaarpoq aamma nuannersinerulertissaqqaarparput. Tamakkorpassuupput. Aamma assartorneqarneri aamma imaat annertoorujussuugamik. Aamma naammassippata, soorlu massakkut unnuk manna naammassippata, aqagu sapaatiuppat angerlakaasussaassapput inuit 130. Tassa taamaalillutik aamma pilersaarusioqqissaakkami aamma angerlaanneqartussaapput. Aamma soorunami taanna aaqqissuineq allamik tunuliuppoq ima paasillugu angallataatillit namminersortut aamma taamaalillutik imaat aamma pissarsiutigisinnaavaat. Aamma takusinnaavarput inuppassuit massakkut takkussuupput. Ima ilummukaassisaqattaarlutik aamma takusinnaavara imaat. Qanoq ulikkaartooqasut arfininngornermi uani angallataatilipaalussuit Nuummiittut. Tassa iluaqutaavoq. Kapisillit Festival.